Welcome to the program 10 Things Talk right from KTV Sierra Leone. Of course, KTV is a network of young people in and outside Sierra Leone. Actually aim to bring you information, education and entertainment. And of course, Think Talk is a program that actually brings you three major important top stories that are making headlines into Sierra Leone local and international newspapers. And of course, as usual, bring you top stories making headlines. First, we're actually going to look into very much important things. First, we look into the issue of President Julius Maada Bio and his 40-man delegation that actually went to the UK for what they call Trade and Investment Summit. And the second point actually going to look inside to the program of Think Talk is the reason that actually led to our official First Lady going on social media, calling on people and causing people that actually she believes that these are the people that are actually derailing the interest of the country. The last point we're actually going to look into the program of Think Talk is the removal of up to eight opposition political party members of parliament of All People's Congress that actually led to the police brutality at the All People's Congress headquarters in Freetown, Sierra Leone. Of course, all this and more line up for inside program titled Think Talk. Name Shua Basketball. I'll back. Hello again and welcome to the program titled Think Talk, right from KTV Sierra Leone. Of course, this is a program that actually brings you major important top stories that make headlines into Sierra Leone local and international newspapers. Of course, as usual, I apologize to all our international viewers and listeners of this program that I'm going to use our local language, Krio, so that our people can understand what we are going to discuss or what we are going to say inside this program. Of course, I apologize to you, but for more information on English version of this program, you can go on www.ktvsl.com. And of course, fambul, una kushen kabɔ again to the program titled Think Talk. My name is Shua Basketball. And of course, last or 1 month, I no be de fɔ mek I bring kam to una di program due to the fact se I be de on vacation, and also the month of Ramadan actually mek wi no ebul bring kam di program to una. But anyway, all the other speculation dɛn we ɔda pipul de go ɛn tɔk se maybe one or two of uman dɛn, dɛn dɔn go insay di gɔvmɛnt or anything like that. Na in mek, those are all baseless. But anyway, wi de ya fɔ mek wi bring kam to una di program for the best interest of the country. We are not here to represent any political party or any political interest, but you're here to represent the masses, the 70% of unconnected, of pipul dɛn we dɛn nɔ gɛt di chans fɔ se di trut. But we're here to bring you, represent those people. But anyway, fambul dɛm, insay di program tide, as I se, wi gɛt fɔ kam luk into President Julius Maada Bio in visit, we i go na UK, and of course, i go wit 40 pipul dɛm, ministers dɛm naw, deputy ministers dɛm naw, ɔda pipul dɛm na senior government ministries dɛm accompanying the president to UK, fɔ mek dɛn go to dis, wetin dɛn kɔl di Trade and Investment Summit, wherein i de go riprizɛnt, i de go showcase Salon to pipul dɛm, biznɛs pipul dɛm we gɛt kɔmpani dɛm, we gɛt intɛnshɔn dɛm fɔ mek dɛn kam invɛst na Salon, minin fɔ mek dɛn kam opin kɔmpani ɔ fɔ mek dɛn kam bigin du biznɛs na Salon, so dat wi ikɔnɔmi we dɔn fɔdɔm, wi ebul tinap, wherein wi yɔŋ pipul dɛm we dɛn dɔn gradyuet ɔ we dɛn nɔ gɛt wok dɛn yet, ɛn di ɔda pipul dɛm who are underemployed, we min se dɛn de gɛt ɛmplɔymɛnt o, bɔt na an to mɔt, wi mek dɛn kam gɛt bɛtɛ ɛmplɔymɛnt facilities dɛm, fɔ mek di kɔntri bum, ɛn of course fɔ mek wi pipul dɛm bigin fɔ ɛnjɔy layf egen. So di prɛsidɛnt wit ɔda dɛn 40 pipul dɛn go na England fɔ mek dɛn go tray fɔ showcase wi kɔntri. And of course, dɛn pipul dɛn, mi na wan pɔsin fɔ so a bin criticize di prɛsidɛnt se di delegation we bin de go wit yu na ɔda ples dɛm, these are pipul dɛm we dɛn nɔto technocrat, we dɛn nɔ sabi natin. Sɔm man de go fala nɔmɔ fɔ fala sek. At the end of the day, they are going to use the taxpayers' money fɔ mek dɛn pe fɔ dɛn bay fɔ dɛn tikɛt dɛm, gɛt dɛn living expenses ɛn ɔda tin dɛm we dɛn nɔ de bring dondon. So di prɛsidɛnt dɔn go, Julius Maada Bio, ɛn President Julius Maada Bio dɔn go fɔ mek i go showcase di kɔntri. And of course, I'll just tell you why it is very much important for us at this particular point, crucial point in Sierra Leone, wherein every day the prices of local commodities dɛm de shut ɔp, wherein the lives of ordinary Sierra Leoneans every day i de difikɔlt, difikɔlt. Naw kɔl ɛnibɔdi na Salon ɔ yu de Salon sɛf, go na shɔp tide, yu go bay am, if yu go bay dis yabas, dɛn se dis na 1,000 leones, ɔ dis na 5,000 leones, ɔ dis na 1,500 leones. Tumara go de ɛn go si di similar yabas we yu go aks fɔ yɛstade. Di prays dɔn go ɔp, ɛn wetin na di prɔblɛm? So di prɛsidɛnt dɔn go, fɔ mek i go showcase Salone, di Trade and Investment Summit. Bɔt insay dis summit ya, bifo an investor kam na yu kɔntri, and of course, mi nɔto economist, but I'm fortunate fɔ mek a ebul rid as a marketer. There's studies we biznɛs pipul dɛn, investors dɛn, dɛn de luk in. They have what we call the PESTEL analysis, PASTEL, we min se dɛn investor ya, bifo dɛn go na a kɔntri fɔ mek dɛn go put dɛn mɔni, bikɔs sɔm ɔf dɛn mɔni ya nɔto fɔ se dat dɛn gɛt am hand to hand. Na mɔni dɛn we dɛn de go tek na dɛn yon bank dɛn, dɛn de tek krɛdit dɛn fɔ mek dɛn go invest so dat in bak go gɛt prɔfit, wherein in yon famili ɔ in yon pipul dɛn go survive. So if yu go put da mɔni de na a kɔntri, i min se i nid prɔfit. The essence of an investor in any country is to make profit. This profit organization, non-profit organization, they need profit. So in this sense, they are going to carry out a studies called PESTEL analysis, wherein their P is going to look into the political atmosphere in this country. Is this kɔntri we wi wan go invest, we wi wan go put mɔni, di mɔni we wi go lɛn na dɛn bank, na wi bank dɛn, is it politically tolerant? It means political tension nɔ de na dis kɔntri, we min se di opposition ɛn ɔda political parties dɛn de unite fɔ mek dɛn divɛlɔp dɛn kɔntri. This is one of the first things these people are going to look. Is the political aspect of it going to favour my market? These are the first things dɛn we dɛn pipul ya de luk, di investor ya. Di sɛkɔn pɔynt we di pipul dɛn de luk, de luk into the legislature. Aw di lɔ dɛn na di kɔntri? Are these laws going to favour my own investment, mi yon biznɛs fɔ mek a opin na Salone? Dɛn gɛt fɔ luk into di lɔ dɛn ɛn di judiciary, di pipul dɛn we de kɛri awt di lɔ dɛn, di wan we de implimɛnt di lɔ dɛn. Are dɛn pipul ya seriously minded pipul dɛn? Dɛn gɛt fɔ luk into di lɔ dɛn, ɛn ɔlso dɛn gɛt fɔ luk into the economic power. Are the people, my targeted clients, di pipul dɛn we a want fɔ sɛl mi prɔdɔkt ɔ savis to, dɛn gɛt fɔ ebul fɔ pe dɛn mi mɔni? Ɛn fɔ ɛgzampul, if a go sɛl fon to yu, if a se, oke, a wan sɛn dis fon, a wan bigin sɛn dis yabas to Mr. XYZ. Mr. XYZ gɛt mɔni fɔ go de pe dis yabas? If a go chaj am se 5,000 lion fɔ 100 yabas, i gɛt da mɔni de? These are the things. I gɛt da wok de we de pe am da mɔni de we ɛvri mɔnt, ɛvri de, i de bay 5,000 lion yabas? These are the things. So dis na di tri tin dɛn fɔs we a want fɔ mek wi tɔk bɔt. Di prɛsidɛnt dɔn go fɔ go showcase Salone. Bɔt di big kwɛstyɔn naw, dɛn tri tin dɛn we a dɔn tɔk, are these things in place in Sierra Leone? I lɛf to yu fɔ mek yu disayd. Nɔto mi de kam disayd fɔ yu. Political tolerance, i de na di kɔntri? Aw di lɔ dɛn na di kɔntri de operate? Where the legislature side, di pipul dɛn we de mek di lɔ dɛn, aw dɛn de du? Are they corrupt or not? Are they going to favour the interest of the country or most of dɛn tin dɛn di investor dɛn, dɛn biznɛs we dɛn de kawnt? Wetin na di lɔ dɛn, current lɔ dɛn na Salone about this particular business? Tɔk bɔt pipul dɛn we de se maybe marijuana ɔ maybe wan kawnt marijuana na di kɔntri. Are these laws going to support these things? Bikɔs nɔto ɔl we de se kam invɛst, nɔto ɔlman de kam invɛst na di kɔntri, kam kruk man de se kam invɛst na di kɔntri. Nɔ? So prɛsidɛnt dɔn go, bɔt a want fɔ mek a bigin tɔk, de analyze di issue egen. Prɛsidɛnt, dis summit gɛt fɔ bring pipul dɛn lɛk the likes of Tony Blair, the likes of the current ambassador na Salone we na Guy Warrington. Of course, na wan ɔf di pipul dɛn, bren dɛn we kawnt di stɔf dɛn ya fɔ mek dɛn go drɔ drɔ yon brɔda dɛn kam na dis summit fɔ mek dɛn kam invɛst na di kɔntri. But first, let me just start with Tony Blair. And of course, a lot of you we bin dɔn no, fala Tony Blair. Tony Blair, he was one, I don't know if he's current, frɛn fɔ Dr. Ernest Bai Koroma, former president of the Republic of Sierra Leone. Na bɛst frɛn dɛn. If Tony Blair meant well for this country, way i nɔ kɛri dɛn ideas de bifo wɛn in yon bɛst padi, we de kɔl insɛf Tony ɛn Ernest? Yu no, dis dɛn na bɛst frɛn. Di wan dat de gɛt bate, dat de wish in kɔn bi bate. Way i nɔ bring dɛn ideas de we di President Ernest Bai Koroma bin de na pawa? Why is it now? If Tony Blair meant good for this country, way dɛn destabilize the economy in terms of, for example, na wan ɔf di bren dɛn, di Tony Blair, former British Prime Minister, one of the few British citizens that actually derail in Africa. No, don't misunderstand me. What I'm saying, if you look into the history of Tony Blair, di intrɛst i gɛt na Africa is just to rip the continent. He was there. They brought London Mining Company. Where London Mining Company left us? Some of our brothers and sisters are working before at London Mining Company. Most of them don't have their benefits. London Mining Company left. So in this case, Tony Blair now is now bringing this government. This is new government. They are hungry. They need investors. Is now there again to mastermind to bring rogue investors to the country so that they will continue to rip us again. What I'm saying here is that Tony Blair, if he meant well for this country, tell me what direct project he's invested. All his involvement in the country is just to derail the country and Africa as a whole. But our politicians, because they are hungry, they need money, they want people to come so that they can satisfy their political ambitions, they will bring rogue investors. So, Mr. President and the Sierra Leone People's Party government, please be careful on people that you mingle with. The people, investors, some of these investors, some of these officials, don't talk about he was the former British Prime Minister. No, no, most of dɛn guys dɛn, na fɔ mek dɛn kam rogue things in our country. At the end of the day, a yam pipul dɛn fɔ mek dɛn kam kɔt wi biznɛs dɛn go bifo. Dis nɔto in wi de tɔk bɔt. We need a government, we need investors who are ready to help, who are ready, mutually ready. When you are ready, the people of Sierra Leone and the country as a whole, they are ready to welcome you. But when you bring rogue investors, when you bring criminal investors to come and rip us again second time, the people of Salone, they are very ready to attack you. In the sense, we are not going to attack you using our weapons. We are going to attack you using our own experience, social media. We are going to call you by your names. And now, Guy Warrington. A nɔ de fɔ mek a tɔk bɔt dis Guy Warrington issue, bɔt wetin a de se, di prɛsidɛnt, Padi Summit, i gɛt fɔ a lot of pipul dɛn bin go de, and of course, Tony Blair and other business officials dɛn. But one of the things again wetin apin na di summit is the issue of Sierra Leoneans went there outside with placards dɛn. Sɔm man de, dɛn gɛt dɛn cards dɛn wherein dɛn de portray pipul dɛn wit wounds dɛn. Sɔm pipul dɛn we dɛn bin go tear gas. Sɔm pipul dɛn, di violence, political violence we de apin na di kɔntri, dɛn de kɔl di prɛsidɛnt se na murderer. Sɔm pipul dɛn de kɔl di prɛsidɛnt bɔku names dɛn. But most of dɛn tin ya, bifo wi go into di pipul dɛn demonstration, it is the right in any democracy fɔ mek yu demonstrate. It is your right as a citizen fɔ mek also yu tink bɔt yu kɔntri, se this demonstration, is it going to impact negatively or positively towards Sierra Leone development? Think about this. And of course, dɛn pipul ya, dɛn gɛt di right, be it SLPP, be it APC, be it NG-C4C or NGC, they have their right to go out there to protest. But what I'm saying, are they protesting for the best interest of the country? A only tɛl yu se dɛn tu political party, SLPP and APC, both their supporters and sympathizers and their families, they are there to derail the country. Dis nɔto di fɔs tɛm we una de si Sierra Leone people going out to protest when it comes about investment, when it comes about showcasing Sierra Leone. During the time of President Ernest Bai Koroma, former president of the Republic of Sierra Leone, when you go to New York, you have several SLPP sympathizers, supporters who are now government officials now, like the likes of Keke Thomas, na the likes of Alpha Saidu Bangura, na in the likes of Kabbah. Dɛn go de, dɛn de go ol placard, dɛn se democracy, dɛn di gɔvmɛnt, dis na dictator, dis na dis, dis na dat. So tin dɔn kam tɔn, tebul dɔn tɔn. Now the APC sympathizers who are now not benefiting, who are now their families, their boyfriends, their girlfriends, they are not now in power, dɛn bak dɔn go tɔn again. And now this one, it seems fɔ draw attention, wherein it's very crucial. And this dɛn demonstration led to the cancelling for the meetings, town hall meeting we President Julius Maada Bio plan. And of course, nobody, no pɔsin nɔ lay pan yu bikɔs i wan go to Theresa May, who is now, i dɔn ɔlrɛdi na kick out Prime Minister na UK. And of course, i go sidɔm de. Nɔto dɛn pipul ya we go demonstrate pan di prɛsidɛnt, kɔl am ɔl kayn nem, attract international tins dɛn. Wherein dɛn pipul ya, dɛn go aks dɛn pipul, way una de demonstrate? Dɛn pipul ya dɔn tɔk ɔl dɛn bad tins dɛn. I bi na tru, i bi na lay. These people lɛf, bikɔs wetin, lɛ a tɛl yu wetin na di plan. Di plan of dɛn pipul ya, dɛn se if President Julius Maada Bio bin go pan da patikyula town hall mitin de, wetin dɛn want, di demonstration fɔ bi mɔ. Wherein dɛn de go na da mitin de, dɛn de kip ɔl dɛn kad dɛn. As di mitin stat so nɔmɔ, dɛn bigin es dɛn, dɛn bigin chat. So if yu se yu de go kɔnt polisman dɛn fɔ kam pul dɛn, i dɔn attract international attention. Wherein pipul dɛn se way dɛn go pul dɛn pipul ya. So these are the things, and it's very much crucial. If we as Sierra Leoneans going out there to protest, duya ya gɛt dis tit for tat, i nɔ de wok. If dis man dɔn slap yu tide, tek am, Nɔ fil se yu go revenge, yu go slap am. Sɔntɛm in slap yu, yu nɔ pul yu tit, yu go slap am, yu go pul yu tit. Nɔto na bada fɔ yu. Ɔl wetin yu de se, these are for the best interest of the country. It's your right to protest, but protest for the best interest of the country. If dis prɛsidɛnt nɔ de mek, alaw lɛ di in yon fyuchɔ, lɛ in yon wet ib am. Bɔt if dɛn go du dat, if di mɔni nɔ kam fɔ kam invɛst na di kɔntri egen, aw yɔŋ man dɛn de gɛt wok? Wetin yu de tray fɔ se fɔ mek wi kɔntri divɛlɔp? Aw di kɔntri divɛlɔp? And this man is there for 5 years. If in 5 years nɔ divɛlɔp, yu no wetin dat min? If 5 years Abu nɔ ebul gɛt wok, yu no wetin dat min? Ɔl wetin yu de se, political party tit for tat is not going to work. Let me come to some of our sisters and of course our brothers who are going on social media, say, blasting the people of the All People's Congress sympathizers or maybe political people supporters dɛn we dɛn go demonstrate ɛn nɔto dɛn de riprizɛnt Sierra Leone. Lɛ a jɔs, a want fɔ adrɛs especially to a sista we a bin gɛt rɛspɛkt fɔ, Precious Levy. Lɛ a jɔs tɛl yu wan tin. Yu no, dis na tit for tat. If yu go way back, we Prɛsidɛnt Ernest Bai Koroma bin go na UK, dis na di tit for tat. Pipul dɛn ya we una de si na gɔvmɛnt ɔfishal, Keke Thomas dɛn, dɛn Alpha Saidu dɛn, dɛn ɔda rank, aw dɛn kɔl dɛn, we de naw na minista dɛn, we na dɛpyuti minista dɛn, siniɔ gɔvmɛnt ɔfishal dɛn. Dis na di pipul dɛn we dɛn bin de go placard dɛn, de kɔs da prɛsidɛnt dɛn. So dɛn yon pipul dɛn naw, bikɔs dɛn bak nɔ de ɛnjɔy na di sistɛm, di kek we di prɛsidɛnt SLPP bin de ɛnjɔy, dɛn dɔn kɔmɔt. Dɛn se dɛn de go demonstrate. These are what we are talking about. If these people dɛn nɔ gɛt di kɔntri at heart, naw una de kam na social media, these people are this, sɔm of una wan sik atɛnshɔn. Social media, you have to study it. You don't need just to come and make blah, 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 blah. Yeah? We are not here to seek. For me, I'm not here to seek government appointment or fɔ mek a gɛt gɔvmɛnt jɔb. I'm okay. Na in mek a de tɛl wi sista dɛn, brɔda dɛn, don't depend on one job. Se bikɔs a dɔn go stɔdi economics, a dɔn go stɔdi journalism, then you are going to depend your whole life with it. No, go there and learn other things. Because when you learn other things, if this door close, this one go open. So I'm not here to actually seek for government appointment. Bɔt wetin yu de se, una de go na di social media, una de blast ɔlman. Dɛn kayn laki tin dɛn de, una lɛf am. If you want to seek attention, go there and go bigin mit prɛsidɛnt in first lady, se, "Mi, a want jɔb." Nɔto fɔ kam se bikɔs a kam sɔpɔt Prɛsidɛnt Julius Maada Bio, a sɔpɔt Ernest Bai Koroma, we Ernest Bai Koroma win ɔ we OPC win, dɛn de gi mi jɔb. No, I'm not ready for that. We are self-sustained. Do it. There are many people we dɛn kwalifay more than me and you, we dɛn nid jobs. Let these people get the jobs. If yu want fɔ du am for the best interest of the country, du am. Nɔto tin we yu gɛt fɔ mek. Fambul, nɔ wes tɛm de. Bɔt ɔl wetin wi de se, di solution fɔ dis prɔblɛm, du am. Di tit for tat, lɛ i stɔp. Di pipul dɛn, naw di kɔntri de at a crucial stage. Una we de demonstrate. If na Prɛsidɛnt Bio, if i lɔs, na wi dɔn lɔs. If i win, na wi dɔn win. I nɔ min se if i win, if yu nɔ want am, we i go na di balɔt bɔks, shika, i dɔn dɔn. Go vot am awt. Kɔmɔt de 2023 na ɔda pɔsin if yu nɔ lɛk am. Bɔt lɛ wi jɔj pipul dɛn on wetin dɛn de du. If dis pɔsin dɔn du yu bad, lɛ wan pɔsin in sek nɔ kam mek di rɛst dɛn kam sɔfa. Una de protɛst, una de beg. Bikɔs ɛnitin na una yon protɛst dɔn mek una se di prɛsidɛnt, una go fos am, se dɛn go shika fɔ mek i go sidɔm wit Theresa May. Theresa May we dɛn de kam pul kɔmɔt. Bɔt anyway, se blak pipul we de sidɔm wit wayt man dɛn tek sɛlfi. Na Salone o. Bɔt anyway, lɛ wi nɔ wes tɛm de, fambul, lɛ wi go to the next point. And of course, the issue of the First Lady, Fatima Bio, official First Lady. I use the word official First Lady of Republic of Sierra Leone, Fatima Maada Bio. And of course, dɔn go na social media recent weeks, i go tɔk bɔt pipul dɛn we dɛn nɔ want si di kɔntri bɛtɛ, lɛ Gɔd kast dɛn awt. Pipul dɛn we nɔ want du dis, lɛ Gɔd alaki dɛn. Pipul dɛn, lɛ a tɛl yu bɔt dis ishu ɔf dis swɛ. If na swɛ, most of di pipul dɛn lɛk Julius Maada Bio and others, we dɛn kil, we dɛn mek prɔblɛm na di kɔntri, lɛk di ishu ɔf di NPRC, most of di pipul dɛn, most of di wan we dɛn mek NPRC, AFRC naw, most of dɛn we dɛn bin de na SLPP, APC naw, a swɛ to Gɔd, dɛn swɛ dɛn de fɔ bin dɔn ol. Most of di pipul dɛn, if na swɛ na Salone, di wan dɛn we dɛn bin kɔt wi pipul dɛn an dɛn, di wan dɛn we dɛn bɔn wi os dɛn, di wan dɛn we dɛn bin mek wi, lɛk wi si di wa. Nɔto man lɛk una we de mek gbap, una dɔn go Guinea. Wi si di wa, wi ɛkspiriɛns am, i afɛkt wi, both direct and indirectly. So dɛn kayn pipul dɛn, most of dɛn tide, nɔto dɛn gɛt gud jɔb pas wi. Di man we dɛn bin dɔn swɛ, di ribɛl dɛn man we dɛn bin dɔn mek man, we dɛn dɔn, sɔm man bin dɔn kɔt man dɛn an dɛn. Most of dɛn na, sɔm man dɛn na ambasadɔ, sɔm man dɛn de ɛnjɔy gud layf. If na swɛ, da swɛ de fɔ dɔn kech dɛn. Bɔt wetin a de tɛl una, fambul, Una we nɔ no we sɔmtin de apin, gbap, una dɔn go social media. Una yɛri First Lady swɛ. Mi bak a de swɛ. Udat nɔ lɛk mi, a de swɛ. Wi gɛt artist dɛn we dɛn career dɛn dɔn dɔn. Dɛn jɔs de tɛm fɔ ɛni slang so kɔmɔt, dɛn tek am, gbap. Na fishin bot. Na go i go so. A de swɛ. Ɔl dat laki myuzik dat de swɛ. Una nɔ no wetin apin dis official First Lady de tɔk. A yuz di wɔd official, a de ɛksplen to yu. Yu ɔndastand, ɛ? Way di prɛsidɛnt in wɛf, official First Lady, bigin swɛ, Fatima Bio. Aks yusɛf, na tri ɛgzampul a de kam gi yu. Wan, why is the division of the Sierra Leone political party, we na Sierra Leone People's Party, SLPP, Women's Wing, i difrɛn wit di official First Lady in yon wing we dɛn kɔl di JMB Women's Wing, Julius Maada Bio Women's Wing? A wan aks wan kwɛstyɔn. Julius Maada Bio, is he a political party? Is the JMB, is it a political party? No, na jɔs individual. We min se na Prɛsidɛnt Julius Maada Bio. Way Fatima Bio and others fɔm JMB? Yu nɔ no. Why President Julius Maada Bio is concentrating more in going to UK than US? You don't know. Lɛ a bring yu wan rizin. First, there is a serious conflict going within the SLPP. Ɛn dis na vivid tin. And of course, wi no se Prɛsidɛnt Julius Maada Bio bin dɔn de wit uman. And of course, we dɛn bɔn pikin dɛn, tu pikin dɛn ɔ so. And of course, in bes na Amɛrika. And of course, di ples we i bes na Amɛrika, in bak gɛt in kakatoa. Ɛn most ɔf in kakatoa dɛn, dɛn na SLPP women, na dɛn de na di SLPP Women's Wing. Ɛn most ɔf dɛn pipul dɛn, na dɛn de sɔpɔt dis ledi. Ɛn naw, Fatima Bio, sins in na England in bes, we dɔn sɔfa wit di prɛsidɛnt naw, ɔl dis naw, a nɔ kam fɔ mek a kam into di personal attacking pipul dɛn personal. Bɔt lɛ a bring kam naw, so una we nɔ no, una tek swɛ, una bigin go swɛ. Yu dadi mek naw yu de go swɛ am. Dis pipul dɛn ya, dɛn nɔ de si yay to yay. Da ɔda uman de, she is thinking that she is also a first lady. While Fatima Bio, we na di official first lady, we dɛn kam sho se na di uman dis, we dɛn gɛt pikin wit Maada Bio, dɛn bak gɛt in yon grup. Way? Na in mek, sins bikɔs dɛn pipul dɛn we dɛn de na di SLPP Women's Wing, most ɔf dɛn nɔ de favour am. Dɛn kam opin JMB Women's Wing, Julius Maada Bio, bikɔs dis na dɛn pipul dɛn bin de rez funds na England fɔ Julius Maada Bio. Going helter-skelter, dɛn se fɔ mek dɛn rez mɔni nɔmɔ, bikɔs yu no se man bin brok, yu no, di man bin brok. So i nɔ bin gɛt, so na in mek Fatima Bio, i opin Women's Wing. So di rizin na dis counter naw, during di tɛm we Prɛsidɛnt Julius Maada Bio sɛlibret in birthday, there are other skirmishes dɛn we di ɔda sidekick dɛn, yu no, dɛn sidekick dɛn, dɛn bak go mek dɛn yon birthday we di pa official wan dɛn mek in birthday ɛn da ɔda pɔsin say, ɔda say, in yon lɛ go in yon birthday, myuzik kɔmɔt, ple am, gbam, crowd swɛ. Nɔto una dɛn de swɛ. Di uman de swɛ di pipul dɛn we dɛn de tray fɔ tek gɛt revenge fɔ snatch di man. Yu no, dis fayn. Na mek we a kin lisin dis myuzik, Fine Boy, yu no. Yu no, wi se, go, Fine Boy. So, na mek we if yu gɛt fayn man, if yu gɛt fayn uman, na di issue dis o. So dis swɛ we una de go ɛn tek, una nɔ tek, nɔto ɔltin yon slangs dɛn we una de yɛri una tek am. This is personal. Na sɔmtin, if wi as Sierra Leoneans dɛn want fɔ mek wi kɔntri go bifo, duya, lɛ wi fɔgɛt bɔt pati pɔlitiks. Di issue we min, if a kam kɔs yu tide, tumara a kam bi lida, na di sem tin de apin wit mi. This is what is happening now. Di Fatima Bio, during di tɛm we in man dɛn bin de opposition, dɛn de kɔt nem Ernest Koroma. Naw, if dɛn wan kɔt in nem Maada Bio dis, if dɛn nɔ put Excellency, se na disrespect. Dɛn kayn swɛ dɛn de, I swear to God, nɔ, i nɔ de kech yu. Sɔm swɛ dɛn de, if yu swɛ am, bikɔs nɔ alaw lɛ pɔsin swɛ. If sɛf yu nɔ de pan di swɛ, dɛn se, oke, lɛ tɛnda krak na da pɔsin. Da pɔsin de go slip na, una go slip na di sem otɛl. Wetin, da tɛnda krak, we faya kam na da ples de, if yu nɔ tek tɛnda, una ɔl de bɔn de. So yu si naw, indirectly, yu dɔn affected. Wi nɔ want di swɛ. Di bɛst tin, tɛl yu yon pipul dɛn fɔ mek dɛn wok fɔ di best interest of the country. Una we una nɔto official first lady, una stɔp fɔ distɔb dis ledi ya. Di uman dɔn tray, dɔn tray, tray man te, dɔn kɛr kam ɔp, i dɔn kam bikɔm prɛsidɛnt, una lɛf am. If i de dɛngɛ sɛf, una lɛf am. Yu no, this is not about attacking the person. Una nɔ atak am. If una mek dis ledi kam swɛ egen, I swear to God, wi nɔ gɛt fɔ gri. Bɔt wi de se di first lady, i nid rɛst. Nɔto ɔl kayn tin we de apin na yu os, we de apin to yu personally, kam tinap de swɛ. Duya, wi nɔ wan ɔda Mugabe in wɛf na ya. Duya, wetin yu de se? Thank you very much for some of the things dɛn we yu de du, and of course, wi op ɛn pre se yu go kɔntinyu fɔ bi gud First Lady, official First Lady, ya. Ɛn fambul dɛm, lɛ wi go to di las pɔynt we wi de kam tɔk bɔt insay di program tide. Na di issue of the removal of di MP dɛm, we di opposition MP dɛm, APC MP dɛm, about up to nayn pipul dɛm, dɛn dɔn pul dɛn kɔmɔt na palimɛnt simply because dɛn se dis na petition we di Sierra Leone People's Party mɛmba dɛm we dɛn bin petition. Ɛn a already tɛl yu se di tit for tat issue na Salone between Alansan and Alusine is causing us more problems. Na in de kɔz wi prɔblɛm te tide, wi kɔntinyu nɔ sɛtul afta di ilɛkshɔn. So na in de kɔz dis prɔblɛm. So naw, dis, bifo fɔs wi go, lɛ wi no wan tin. Wetin di kɔnstityushɔn se? Bikɔs if yu go na section 146 of the Constitution of the Public Order Act of 2012, we kriet dis provishɔn se if ilɛkshɔn dɛm prɔblɛm dɛn kam apin de, se nɔ na kɔt, if di kɔt rul se, oke, dis tin we di petition, we dɛn petition, na rayt tin, dɛn gi di pɔsin we dɛn rul agens 14 dez fɔ mek i apil. If dis pɔsin within dis 14 dez i nɔ apil, ɔ within dis i go apil, dɛn i lɔs di kes, di kɔt mek am klia se fɔ mek dɛn mek re-election, we min se dɛn de mek ɔda ilɛkshɔn fɔ mek dɛn gɛt di pɔsin we fɔ riprizɛnt di kɔnstityuɛnsi na palimɛnt. Bɔt luk di setup. Ɔl wetin yu de se, dis tit for tat, naw di SLPP dɛn de se dis tin bin dɔn apin during the time of Ansu Lansana. Dis bin dɔn apin during the time of this, this, that, tit for tat. Dɛn dɔn go rɔsh, dɛn dɔn go put pipul dɛm. Yu no wetin mek fɔni? For example, yu we nɔ ɔndastand wetin apin. Una dɔn vot, wi de na di klasrum. Dɛn se Abdullahi ɛn Sori na dɛn kam bikɔm wetin? Mɔnitɔ. Ya, prifɛkt na dis klas. Dɛn dɛn se di wan we gɛt ay vot, na in de kam bikɔm di mɔnitɔ, di prifɛkt na dis klas. So afta we grup A ɛn grup B, grup C, dɛn dɔn vot, na Alusine, na in dɔn win. Na in gɛt 48 or over 50 na di klas. So dan de in gɛt tu vot ɔ so vot. So afta dat, Alusine ɔ Alansan se, "A nɔ gri. Dis win we dis man win, na bikɔs di klas de ala, ɛn di klas dɛn nɔ sabi vot ɔ dis, dat, dis, dat, dis, dat." Dɛn se, "Oke, lɛ dɛn tek dis kes to di prinsipal." Dɛn tek dis kes to di prinsipal, ɛn di prinsipal go se, "Oke, Alansan, yɛs, na tru se pipul dɛm, dɛn bin de ala. So yu nɔ win dis ilɛkshɔn. So na Sori ɔ dis pɔsin we gɛt tu vot, na in win di ilɛkshɔn. Na in win di ilɛkshɔn." Aw yu wan tɛl mi bɔt di pipul dɛm, 48 pipul dɛm we dɛn vot fɔ Alusine? Aw dɛn go bi? Aw da man de kam rul dɛn 48 pipul dɛm de? Aw dɛn 48 pipul dɛm de gɛt fɔ tɔk? These are the things. Go in simple. If dɛn malpractice ɔ una se sɔntin bin apin na di kɔrɔpt, wetin dɛn tɔk? Yu no, that's why a se wi de kip mɔni, wi de west mɔni dɛm. The international community, these guys who are spending money in Sierra Leone and politics, maybe to electioneering process in the country, you have to ask yourselves, because you guys are taking this money from your taxpayers, people, to bring them to help the Sierra Leone election process. And now these people, this institution that is responsible, designated through the Constitution of Sierra Leone to give us fair and free elections. Naw dɛn tin dɛn de apin. Usay wi de go? Naw dɛn pipul dɛn dɔn rimuv dɛm. Di pipul dɛn we dɛn vot fɔ, we dɛn vot fɔ dɛm naw, aw dɛn yon kes de bi? Dɛn dɔn kam put ɔda, dɛn dɔn instɔl ɔda pipul dɛm naw. Dɛn dɔn go Yagba, dɛn go swɛ dɛm, dɛn dɔn sɛt ɔp ɛvritin we lid to di prɔblɛm we apin na di APC, di headquarters. Polis grap, dɛn go na di APC. APC fɛt naw. Cornelius Devoe, we a de ɔlwez tɛl una, is one of, naw dɛn se de on run, yu no. Na in mek a de se, na wan pan di pipul dɛm we bin de tɔk bɔt KTV, se KTV, wi na opposition dɛm, wi na Sierra Leone People's Party man dɛm. Na in de rɔn pan wi, na in de rɔn naw so. These are the things, wetin yu bin de du, lɔ dɛm we bin de favour yu. Naw, na da sem lɔ de de bɛt yu. Di polis dɛm we una bin de sɔpɔt, na di sem polis dɛm naw dɛn dɔn yuz una agens una. Na di gay dɛn dɔn shɔful dɛn polis dɛn de, dɛn de yuz polis dɛn we dɛn no se dɛn go dans to di current government tune fɔ mek dɛn go sɔprɛs una. This is it, tit for tat. Na in mek wi se Salone, if wi nɔ stɔp dis, we are not going anywhere. Naw, dɛn dɔn go smok di pipul dɛn, go sɛn tear gas pan dɛn. Wi gɛt jɔnalist dɛn frɔm difrɛn wan dɛn, dɛn sɔm man dɛn na dɛn de pik we polis dɛn de shɛl dɛn pipul dɛn, dɛn go ɛn pik dɛn bɔtul dɛn de so dat di pipul dɛn nɔ go se dis na ɛvidɛns. Naw wi gɛt na di CID, we dis man is, a go advays dis gay, di ed ɔf dis CID investigations gay, yu no, if di gɔvmɛnt, of course, the people of Salone, I think wi de in a situation wherein most ɔf dɛn gay dɛn na pɔlitishan dɛn, dɛn go put dɛn na dɛn patikyula ples dɛn de. Dis gay na in de go tɔk se pipul dɛn yuz fek blɔd. Se pipul dɛn yuz fek blɔd. If pipul yuz fek blɔd, yɛ, wɛl, da uman de we dɛn chɛr in brɛst, we blɔd de rɔn dɔŋ. Yɛ, wɛl, dɛn sabi akt o. Dɛn sabi akt. Naw dis man de go tɛl, de go fid infɔmeshɔn to di polis investigation tim se na fek blɔd dɛn pipul dɛn de yuz, we dɛn go bɔs man dɛn ed, dɛn se na fek blɔd. Salone, wi gɛt kɔntri. Wi gɛt kɔntri o. Dɛn gay dɛn we de pared. Na di sem gay dis we bin wan go lɔnch di investigation fɔ mek dɛn go arɛst di fɔma prɛsidɛnt. Yu no, dɛn kayn pipul, like, they are talking about profession. Yu no, most ɔf dɛn gay dɛn, yu no, dɛn jɔs de wes dɛn mɔni, dɛn go put, a de wɔnda aw dɛn yɔŋ pipul dɛn de fil. Yu no, go spɛn di mɔni pan yu yon pikin, dɛn se lɛ i gradyuet, kɔmɔt na Fourah Bay College, go na ɛni institution dɛn, i kam. At the end of the day, dɛn mɛs ɔp lɛk dis. Are we talking about unity? If we are talking about naw, yu gɛt civil society organizations dɛn we are paid up, both na di APC ɛn SLPP, we dɛn de lambast dɛnsɛf each other. Nɔto fɔ wi intrɛst o. Yu we nɔ no bɔt di intrɛst of a civil society organization. Dia intrɛst na fɔ mek dɛn kam into governance. Dia intrɛst na fɔ mek dɛn apɔynt dɛn fɔ mek bi lidas in ɔda erias dɛn. Most ɔf dɛm. Luk Al Sankoh. Una biliv mek Al Sankoh kɔm se dis, dat, dis, dat. Nɔto in go ɛnd ɔp as deputy information ɔ sɔntin lɛk dat in di APC? Naw wetin? Na in de wɛr rɛd, de na Facebook, de pared. Dis na dis wi de tɔk, fambul dɛn. If wi nɔ lɛf dis tin, dɔn go tear gas pipul dɛn. Una naw, di SLPP dɛn, na so dɛn de du dɛn. We dis ia bin apin, 2007, di pipul dɛn naw de kɔmpia. We SLPP bin kam, we SLPP lɔs pawa, we APC kam in, dis tin bin apin, we Ernest Bai Koroma bin kam. Yu no, we Ernest Bai Koroma bin kam, a tink na di fɔs mɔnt ɔ di fɔs 1 ia, sɔntin bin apin we di ishu ɔf di koken kam apin, di koken saga. We, yu no se SLPP ɛn di Freetown City Council ɛdkwata dɛn de nia. So we di meyɔ, during that time, Herbert George Williams of the All People's Congress bin de kam insay di City Council ɛdkwata in ɔfis. SLPP man dɛn na di ɔfis dɛn de tinap, koken meyɔ. So dis na in bin lid di rizin we sɔm tɔgs dɛn na di APC go atak SLPP, we dɛn bin polis dɛn, sɔm polis dɛn na tinap dɛn de tinap, dɛn de wach aw di insidɛnt de unfold. So if yu de aks, a tit for tat, dis na di rizin na de we bin kɔz da ishu de we di polis dɛn ɛn ɔda pipul dɛn go tear gas dɛn pipul dɛn na, do di tear gas we dɛn tear gas na APC ɔfis, na difrɛn tin. Yu si man dɛn de rɔn go na di silin fɔ tear gas. Usay wi de go? Wi tɔk bɔt yuniti, wi tɔk bɔt fɔ mek investors dɛn kam na di kɔntri, usay wi de go? Naw una de gɛt, yu si Salone naw, if rayt naw, if a de tɔk bɔt Ernest Bai Koroma, a de tɔk bɔt di fɔma prɛsidɛnt bad, di APC dɛn, dɛn go el mi. Dɛn de shia dɛn vidio de, dɛn de go ɔnlayn, de wach wi program dɛn. Naw, if a de tɔk bɔt Julius Maada Bio, dis, dat, yu go si se APC, dis gay na patriotic. A nɔ sɛn kɔl una. A nɔ sɛn kɔl pɔsin o, lɛ i kam kɔl mi se patriotic. A de du am for the best interest of misɛf. Mi maynd ɛn wi fokɔs fɔ dis nɛtwɔk na fɔ mek wi put di kɔntri fɔs. Fambul dɛm, na so Think Talk program go lɛf yu insay di program. Bɔt nɔ fɔgɛt, bifo a de go, a want fɔ wɔn una. Una we de Port Loko. Una we Alpha Khan de tray fɔ brenwɔsh. Una we Alpha Khan de tray fɔ se, lɛ a tɛl una, udat bay di koken plen? We di koken biznɛs bin kam na Salone, udat bay koken plen? Tɛl mi udat bay di koken plen. Wetin na di ansa ɔf Alpha Khan abawt di koken plen? A de tɛl yu, nɛks wik, a go sho yu di ful ditel. Aw Alpha Khan de invɛst. Wetin na di invɛstmɛnt? Way Alpha Khan de tray fɔ drɔ dis VP? VP we wi nɔ sabi dɛn. Nɔ, ɛniwe, lɛ a nɔ wes tɛm. Fambul, nɔ fɔgɛt, so wach ɔt fɔ di Big Talk program rayt frɔm KTV. Wach ɔt fɔ dis gay. He's coming. Wan ɔf di bren na Salone. A de tɛl yu, if dis gay, dis program stat, trɔs mi, una go lɛk am. Dɛn kɔl di program Big Talk na Salone frɔm KTV Sierra Leone. Of course, mi nem na Shuaib Abasika. Til anɔda tɛm, nɔ fɔgɛt, go na YouTube, jɔs tayp KTV Sierra Leone ɔ go ɛni soshal midia, Layk, sɔbskrayb ɛn shia. Na di bɛst intrɛst ɔf wi kɔntri, na in mata. Tide na yu, tumara na fɔ di nɛks pɔsin. Nɔ fɔgɛt, Salon i big pas pɔlitikal pati. Til anɔda tɛm, mi na Shobas Kabwe. Na baybay.